Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Nabiina Rasulina Muhammad al-mab'uts rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Didoakan mudah-mudahan sentiasa dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesejahteraan zahir dan batin, kekuatan iman dan takwa, sentiasa berada di atas jalan yang diridhoinya dengan penuh kesabaran dan istiqamah, insyaallah. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, kita akan sambung penjelasan kita minggu lepas. Kita masih bicara tentang at-tadarruj fi tasyrih, khasnya yakni at-tadarruj fi tahrimil khamr, pengharaman arak. Sebagaimana yang telah disampaikan minggu lepas bahwa tasyri'ul islami, pembentukan undang-undang atau hukum Islam yang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada berkaitan dengan perintah, contohnya salat, puasa, maupun yang berupa larangan, contohnya arak, riba. Ianya bertadarruj, berperingkat-peringkat. Tidak dengan sekali turun ayat berkaitan dengan kefarduan solat terus umat Islam semua wajib solat, tidak. Tapi berperingkat-peringkat dalam solat. Dalam puasa pun demikian juga. Termasuklah dalam perkara-perkara yang diharamkan, seumpama arak, seumpama riba. Dan tadarruj ini seperti mana yang sedikit saya singgung minggu lepas, ia merupakan ciri khas Al-Quran yang tujuannya hikmahnya supaya mereka manusia pada waktu itu yang telah begitu lama minum arak, sehingga minum arak sudah menjadi satu budaya, satu amalan harian, maka dengan adanya tadarruj ini mereka dapat meninggalkannya nanti sedikit, sehingga kata Aisyah radhiyallahu anha sendiri, beliau menyatakan, "Lau nuzila awwalu syai'in la tashrabul khamra." Kalaulah ayat-ayat yang mula-mula
diturunkan berkaitan dengan haramnya arak umpamanya, baru beberapa kali Nabi dapat wahyu daripada Allah melalui Jibril, katalah baru 5 kali ke 10 kali ke. Lalu ayat yang ke-11 banyak berbunyi, wahai sekalian manusia, aku haramkan atas kamu arak, maka tidak boleh lagi kamu menyentuhnya, apalagi meminumnya. Kalaulah begitu, seperti itulah katalah pengharamannya, tasyri'nya. Kata Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, laqalu, pasti mereka kata, la nada'ul khamra abadan. Kalau begitulah syariat kamu wahai Muhammad, kami tidak akan meninggalkan arak selama-lamanya. Pasti. Kenapa tidak mungkin seseorang yang telah begitu lama melakukan suatu perbuatan, bahkan di sana sudah sebati dengan dirinya, tiba-tiba pengharamannya sekaligus. Jadi di sana tidak ada proses mendidik. Syariat Islam dalam mengharamkan syariat hukum ini ada melalui proses pendidikan dahulu. Sebab itulah sebagaimana yang kita fahami, mula-mula tentang arak, Allah hanya cerita tentang bahawa dalam arak itu, dalam buah-buahan itu, contohnya tamar, contohnya anggur, Allah katakan ianya rezeki yang baik bagi kamu, tapi sakaran, dan ianya juga boleh memabukkan bila kamu proses jadi mabuk. Jadi kalau selama ini orang-orang Arab waktu itu tidak nampak keburukan arak, mereka fikir itu baik, semuanya, Allah sudah mulai beritahu pada mereka ada sisi-sisi buruknya, aspek buruknya ada, yakni memabukkan. Itu mula-mula. Jadi mereka sudah mulai nampak, oh iyalah, ada keburukannya. Selama ini kita langsung tak fikir akan keburukannya. Gitu. Kemudian yang kedua, di mana kata ada sahabat yang bertanya, setelah mereka ini di Makkah, kemudian setelah pindah ke Madinah, mereka bertanya kepada Rasulullah SAW tentang arak dan judi. Allah Subhanahu wa taala pun masih mengakui, memberitahu akan kebaikan di sebalik arak dan judi. Tetapi tegaskan lagi, dan dosanya lebih besar. Ada manfaat, tapi dosa keduanya lebih besar, lebih besar. Jadi di sini kalau sebelumnya baru menyadari, sudah mulai sedar bahwa arak itu ada keburukan, peringkat kedua mereka dijelaskan oleh Allah, disedarkan oleh Allah bahwasanya keburukan dia jauh lebih besar daripada manfaatnya. Tapi mereka belum, tapi Allah Subhanahu wa taala belum mengharamkannya secara menyeluruh. Biar ini diresapi dahulu, biar ini difahami lebih dulu dan diyakini, iyalah madaratnya lebih besar. Memang ada manfaatnya, tapi madaratnya lebih besar, dosanya lebih besar. Lalu kenapa kita terus-menerus melakukannya? Tapi nak meninggalkan begitu sahaja mereka masih berat. Jadi sudah mulai menjauh, gitulah. Ini dari segi pendidikan ini sangat luar biasa agama Islam. Bukan Allah tidak berkuasa mengharamkan sekaligus jika Allah mahu. Dipaksa, Allah boleh memaksa hambanya, tapi bukan cara seperti itu. Jadi bila Allah sudah nyatakan bahwasanya dosanya, keburukan dia lebih besar daripada manfaatnya, rasa keinginan untuk menjauhi sudah mulai
besar mulai berketara. Rasa keinginan untuk menyukainya sudah mulai kurang. Tapi belum mampu, belum dapat meninggalkan 100%. Ini masih dalam proses. Masih dalam proses. Itu dalam ayat yang kedua, yakni surah Al-Baqarah 219. Apalagi Allah Subhanahu wa taala menyebutnya al-khamru, dan mereka menanya al-khamru. Yang khamrun seperti mana kita telah jelaskan, makna kha mim ra itu sin ta ra. Saya ulangi, kha mim ra. Khamrun kan kha mim ra ya. Khamrun kha mim ra. Ini maknanya sama dengan sin ta ra. Apa katanya? Khamara sama dengan satara. Apa satara? Satar. Allah menyebut as-sattar. Sutrah. Penuh? Penutup kan? Tu ini sutrah tu namanya. Ini bersutrah. Sitrun. Sitrun itu tutup. Sitrun. Tutup, tak nampak, menghalang. Kalau sitru nampak. Kalau ditan menutup. Sebab itulah khamrun yang maknanya sama dengan menutup. Khamrun itu yakni kita sebenarnya bukan arah apa saja. Jadi definisi dia ma yukhamiru al-aqla. Inilah khamr. Khamr yakni ma apa sahaja yukhamiru yang menutupi al-aqla akan akal fikiran. Apa saja bila seseorang mengambilnya, akal kewarasan akal fikiran menjadi, sedangkan akal fikiran itu adalah nikmat besar Allah Subhanahu wa taala yang dengannya manusia dapat dibezakan dengan hayawan, daripada hayawan. Orang yang berfikir, orang yang bijak, lama-lama iya ya, kenapalah kami akan terus menerus merusakkan, membinasakan anugerah Allah yang terbesar sekali, yakni akal. Sekali minum arak, kewarasan akalnya menjadi tertutup. Ya mabuklah maksudnya. Sebab itu khamrun sebenarnya bukan arak apa saja. Oleh kerana pada zaman Nabi belum ada dadah, nah khamrun boleh, dadah termasuk khamrun, gitulah ya. Pada zaman Nabi dadah belum ada, syabu belum ada, pil apa tu, ekstasi belum ada. Nah sekarang dah masuk tu. Apa saja bila diambil, diapakah, boleh menghilangkan kewarasan berfikir. Nah, dari di sini mereka sudah mulai, saatnya sudah mulai menjauh. Keinginan untuk meninggalkan sudah mulai kuat. Ya. Kesukaannya kepada khamar sudah mulai sikit-sikit, tapi belum dapat meninggalkan sepenuhnya. Itu yang saya kata tadi. Jadi ketika Allah mensyaratkan hukum hakamnya, ini ada nilai mendidik, dan itu luar biasa. Dan cara pendidikan yang paling berkesan, jadi inilah ada proses. Bukan terus, wah itu tidak boleh. Allah Subhanahu wa taala telah mengajar kita. Kita sebagai hambanya, tahulah Allah bagaimana sifat semula jadi jiwa hambanya ini. Ya, jadi sudah dijelaskan oleh Allah sedikit-sedikit. Jadi dalam ayat kedua ini Allah menjelaskan mafsadah, kerusakan yang lebih besar jika mereka terus menerus mengambil atau minum khamar. Baik, ayat yang ketiga, ini peringkat yang ketiga. Ini lebih tegas lagi ini. Saya ulangi, ayat yang kedua ini, yakni Allah belum haramkan, sehingga umat Islam masih boleh minum, dan bila mereka minum pun tidak merasa berdosa, tapi sudah mulai rasa bodohnya lah aku. Ada macam tu. Sudah mulai merasa bodohnya aku ni.
tapi belum merasa berdosa karena belum diharamkan. Gitulah. Sebab dia sudah merasa kerugian yang akan dialaminya begitu besar. Ayat yang ketiga, yakni surah apa yang putus tu? An-Nisa ayat 43. Mari sekarang kita pelajari tadarruj tahapan yang ketiga, An-Nisa 43. Ini urutannya ya. Ini urutannya dia. Mari kita baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Dah, itu saja ayatnya. Sambungannya itu kaitannya dengan wudu, jadi kita pelajari yang ini saja. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, la taqrabus salata, janganlah kamu mendekati salat. Wa antum, sedangkan kamu atau dalam keadaan kamu sukara, orang-orang yang mabuk. Sukara ni jamak, maknanya orang-orang yang mabuk. Sakara root wordnya, sin kaf ra, mabuk. Kalau shin kaf ra bersyukur, syakara bersyukur, sakara mabuk. Hatta ta'lamu, sehingga kamu mengetahui, memahami, menyadari, ma taqulun, apa yang kamu katakan. Subhanallah. Wahai orang yang beriman, janganlah kamu mendekati solat, maknanya jangan solat dahulu, sedangkan kamu masih dalam keadaan mabuk, tak sedar diri kerana minum banyak, sehingga kamu mengetahui apa yang kamu ucapkan. Nanti bila mabuk kamu sudah hilang, kamu sudah sedar sepenuhnya, barulah solat. Baik, tanyaannya, dalam ayat ini apa yang Allah larang terhadap orang mukmin pada masa ayat diturunkan? Yang Allah larang solat dalam keadaan mabuk atau minum arak? Atau mabuknya? Yang Allah larang mabuknya kah atau solat dalam keadaan mabuk? Solat dalam keadaan, maknanya masa ayat diturunkan mabuk masih halal atau sudah haram? Masih halal kan? Masih halal. Masih halal. Arak masih halal saat ayat ini diturunkan. Hanya Allah kata, bila kamu minum arak dan kamu hingga mabuk, jangan solat dulu. Itulah, tunggulah hilang mabuk kamu. Hilang mabuk baru ini. Akhirnya jemaah sekalian, saya kata tadi, karena mereka ini sudah mulai sedar sebenarnya, tak baiklah minum arak ni. Memang sangat sekali paham madaratnya, tapi masalahnya kita belum dapat meninggalkan sepenuhnya. Belum dapat meninggalkan sepenuhnya. Ya? Keinginan untuk menjauh meninggalkan sudah sangat kuat, tapi belum mampu melawannya. Hatinya masih suka. Lalu Allah sudah mulai lebih tegas lagi. Ayat ini masih belum cerita tentang haramnya arak. Yang diharamkan yakni solat dalam keadaan mabuk. Lalu apa yang mereka lakukan? Subhanallah. Qad warada annahum kanu ba'da nuzuliha yashrabuna ba'da al-isya' fala yusbihun illa wa qad zala as-sakhar.
wasaru ya'lamuna ma yaqulun. Sebelum saya jelaskan, saya ingin sampaikan dahulu bahwa sebab turunnya ayat ini, sababun nuzul ayat ini, yakni Abdurrahman bin Auf buat jamuan. Abdurrahman bin Auf buat jamuan. Ya salah karena dia orang kaya, jadi buat jamuan. Ini dalam hadis Tirmizi, dalam hadis Abu Daud daripada Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an. Sana'a lana Abdurrahman bin Aufin ta'aman. Bahasa Melayu, bahasa mudahnya, Abdurrahman buat kenduri. Tak tahu kenduri apa. Itulah. Lalu dia jemput kami semuanya, sahabat-sahabat yang jemput ke rumah. Fada'ana wasaqana minal khamri. Apalagi salah satu hidangan wajib arak. Ya, ini sahabat Nabi ini di Madinah, Nabi masih hidup. Ada kenduri, minuman wajibnya, hidangan wajibnya yakni arak. Ya, mungkin masa itu Ais Badung tak sampai sana. Fa'khadtu minna wa hadarat salat. Apalagi masing-masing kami minum lah, kata Ali bin Abi Thalib. Makan, minum, wa hadaratis salat faqaddimuni. Habis makan, habis minum, kepala pun masih pusing-pusing, bintang-bintang macam itu. Masuk waktu maghrib. Ini jemputannya nampaknya lepas asar ni. Dah masuk waktu maghrib, tiba waktu maghrib. Faqaddimuni, lalu sahabat-sahabat lain menyuruh aku untuk jadi imam. Yang jadi imam Ali bin Abi Thalib. Ali pula masih macam itulah. Ini dalam Abu Daud dan Tirmizi. Faqaratu, Ali yang cerita ni. Dalam solat itu aku jadi imam karena solat maghrib, dan sunnah ya dalam solat maghrib apa ya? Dalam solat maghrib ayat atau surah yang sunnah dibaca apa ikut Nabi? Rakaat pertama Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua Qul huwallahu ahad. Ini sunnah Nabi. Nabi tak baca panjang-panjang dalam solat maghrib. Ya mungkin karena masanya pendek, jadi Qul ya kafirun dan Qul huwallahu ahad. Kedua-duanya adalah surah tauhid. Qul ya ayyuhal kafirun itu yakni tauhid uluhiyah. Qul huwallahu ahad, ikhlas itu tauhid Qul ya kafirun itu yakni uluhiyah, menyembah Allah. Aku tak sembah melainkan. Dan Qul huwallahu ahad yakni tauhid juga. Jadi dibacalah Qul ya ayyuhal kafirun oleh Ali. Aku pun baca Qul ya kafirun, tetapi kerana dia mabuk, Ali pun kata Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun. Ada yang salah ke tu? Ada kan? Qul ya ayyuhal kafirun, wahai orang-orang kafir, la a'budu ma ta'budun, aku tidak sembah apa yang kamu sembah. Wa nahnu na'budu ma ta'budun, dan kami menyembah apa yang kamu sembah. Dah lari dah. Yang dibaca dah lari. Wala antum abiduna ma'bud wa nanu abiduna ma ta'budun. Kamu bukan penyembah apa yang kami sembah, tapi kami semuanya penyembah. Itu dah jadi kafir. Tapi ingat, Ali yang jadi pak imam masa itu tak sedar apa yang dia baca.
Jadi huru-hara mungkin makmumnya sudah ada yang mulai sedar, jadi perasan lah. Karena ada peristiwa seperti ini, turunlah ayat ini. Jadi ayat ini turun, yakni selepas majlis kenduri, jamuan makan yang diadakan oleh Abdurrahman bin Auf, dan salah satu hidangan dia itu hidangan wajib tuh, arak. Semua minum arak. Karena belum haram, belum. Masuk waktu salat pula, kemudian salat, baca ayat Quran, baca Al-Kafirun, salah semuanya. Allah turunkan ayat ini. Wahai orang mukmin, janganlah kamu mendekati salat, janganlah kamu mengerjakan salat lebih dahulu, sedangkan kamu masih dalam keadaan mabuk, sehingga kamu mengetahui apa yang kamu. Akhirnya sahabat, karena tahu belum haram, masa itu belum diharamkan, akhirnya bila dah dekat sembahyang dia tak minum. Minumnya bila? Minumnya biasanya yakni lepas sembahyang Isyak. Lepas sembahyang Isyak sahabat minum kan, kemudian tidur. Kalau mabuk pun tidur kan. Waktu subuh bangun dah, jaga dah tak mabuk, boleh solat ni. Atau lepas subuh. Kalau mabuk pun kan belum masuk waktu zuhur, lama lagi. Mereka tak akan minum lepas asar, apalagi lepas maghrib. Kalau lepas asar yang terutama, sebab kalau minum lepas asar dan mabuk, nanti tak dan solat maghribnya. Jadi mereka masih macam mana ya? Nak tinggalkan, keinginan untuk meninggalkannya sangat kuat, tetapi belum mampu melawan. Kan? Macam mana nanti bila aku minum arak dan mabuk waktu solat? Jadi akhirnya mereka merasa bersalah bukan karena mabuknya, tapi merasa bersalah jika dah masuk waktu solat tapi masih mabuk, dan apabila mabuk sudah hilang, waktu solat pula dah itu baru dia merasa bersalah. Subhanallah, kita telah melakukan dosa besar pada Allah. Mabuk punya pasal akhirnya waktu solat asar habis, waktu solat maghrib dah habis. Dia merasa berdosa kerana terlepas solat maghrib, bukan pasal mabuknya. Sebab mabuk belum haram. Kan? Jadi lama-lama akhirnya mereka tak boleh minum lah. Tak boleh minum. Kalau minum pun itu dia. Sama ada lepas subuh, kan jarak masa antara subuh dengan zuhur ni lama, ataupun lepas Isyak, sehingga nanti bila dah tiba masa waktu subuh, solat subuh, dia sudah. Tapi mungkin mereka pun fikir, ya buat apalah takkan. Lepas minum, kemudian mabuk, tidur. Lalu apa rasanya mabuk? Sehingga waktu sahabat sudah mulai menjauh, sudah ada mulai meninggalkan sama sekali, walaupun belum diharamkan. Tapi mereka tahu madaratnya sangat besar, dan ramai sahabat sudah mulai menyadari akan madaratnya. Apalagi bila tiba waktu solat, sedangkan mereka tidak boleh melakukannya oleh sebab mereka masih dikuasai arak yang ada dalam tubuhnya. Itulah Allah Subhanahu wa taala sudah mulai menanamkan kesadaran, sehingga Umar ibnul Khattab waktu itu berdoa kepada Allah, atau bermunajat kepada Allah. Salah satu munajat Umar bin Khattab, beliau berkata, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan syafiya. Ini munajat Umar bin Khattab ya. Allahumma
Umar sudah mulai gelisah. Umar sudah mulai berfikir, benda ini tidak elok, tapi kenapalah masih juga belum diharamkan? Kenapa Allah Subhanahu wa taala belum memberikan, menjelaskan hukumnya secara pasti? Jadi Umar bermunajat kepada Allah. Salah satu daripada isi munajatnya, Allahumma, ya Allah, bayyin lana, bayyin terangkan ya Allah, jelaskan ya Allah. Bayyin itu terangkan, lana bagi kami ya Allah, fil khamri, tentang arak. Maksudnya tentang hukum arak tu jelaskan ya Allah, biar jelas, biar pasti apa sebenarnya hukumnya ni. Bayanan syafia, dengan penjelasan yang sempurna, yang penuh. Sebab selama ini ya Allah, mula-mula Engkau hanya beritahu pada kami bahawa dalam buah-buahan tertentu rezeki yang baik, tapi juga ada mabukkan. Kami sudah mulai sedar ada keburukannya. Kemudian Engkau beritahu kami, ya Allah, walaupun arak ini ada manfaat bagi kami dan kami tahu manfaatnya, tapi rupanya mafsadahnya, dosanya lebih besar. Kami sudah mulai menjauh, tapi Engkau masih juga belum mengharamkannya. Kemudian ketika ada sahabat kami yang solat dalam keadaan mabuk, sehingga bacaan ayat-ayat-Mu menjadi bertukar, Engkau turunkan ayat, Engkau belum mengharamkannya, tapi Engkau hanya melarang kami solat dalam keadaan mabuk. Jadi Umar pun, bila agaknya, tolong ya Allah jelaskan apa sebenarnya hukum arak ini. Sebab selama ini Engkau hanya memberitahu pada kami akan keburukannya, pada masa yang sama ada kebaikannya. Hingga hari ini, hingga saat ini, Engkau hanya melarang kami solat dalam keadaan mabuk, tapi Engkau belum mengharamkan kami mabuk. Ini baca banyak kali, hampir setiap masa Umar bermunajat pada Allah. Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan syafia. Dan adalah orang yang berpendapat, kalau kita ada masalah apa-apa ya mas sekalian, kita ada masalah macam apa masalah, dan kita ingin keluar daripada masalah tersebut, perkara yang membuat kita bingung, tak jelas, tak pasti, ya bolehlah mohon pada Allah ini, tapi kalimah khamr itu ditukarlah. Sebab kita tak ada masalah dengan arak, ya tukarlah dengan apa yang masalahnya. Allahumma bayyin lana fi apa namanya. Oh Allahumma bayyin lana fil ahli. Maklum dia mungkin sedang keluarga tak ini kata betul, ini macam mana ni. Ya Allah tolong ya Allah jelaskan ya Allah yang sebenar-benarnya, yang paling benar, yang mesti kami ikuti. Sebab yang ini kata mesti ini, yang ini kata ini, yang ini kata ini, dan semua merasa dia yang paling benar, menyalahkan yang lain. Ya, macam mana nak bergerak ke depan? Macam mana bas nak laju ke depan kalau driver dia ada 3 orang? Driver 3 orang, macam mana nak bergerak? Ya, cobalah mengadu pada Allah. Kalau masing-masing bertekap macam ni, ya Allah, Allahumma bayyin lana fil ahli atau fi mas'alati bayanan syafiyah. Mohon Allah agar Allah tunjukkan ini yang betul, dan semuanya menerima. Selesai. Kan tidak mudah ya kadang-kadang dalam rumah tangga, dalam pertubuhan, dalam persatuan kan, tak musyawarat tak boleh, karena itu persatuan, pertubuhan. Tapi sekali nak musyawarat gaduh kan, macam mana? Kan sebab salah tu. Oleh kerana setiap musyawarah kita gaduh dan mana bermusuhan, kalau itu kita tidak akan adakan musyawarah persatuan ini sepanjang, tak boleh juga.
Mesti ada musyawarah, paling tidak tahunan. Itu macam mana agaknya? Ya cobalah masing-masing ikhlas, membuka dirinya, membuka hatinya, mohon pada Allah, berdoa dengan tulus ikhlas. Dengan itu nanti insya-Allah perbezaan itu dapat dikurangi dan oh ini rupanya makin terang. Mustahak itu ya, mustahak. Jadi berdasarkan ayat ini, peringkat ketiga ini ya mas sekalian, yakni saya kata tadi, bukan mabuknya yang diharamkan, tapi solat dalam keadaan mabuk. Karena solat mesti khusyuk. Jangankan mabuk. Orang mabuk apa nama nak solat? Nabi pernah bersabda, "Idza na'isa ahadukum fis solat," apabila seseorang kamu itu mengantuk. Kita mengantuk, dah tak tahanlah mengantuk. Kejap mengantuk, kejap. Dalam solat, apa Nabi kata? Fal yarqud, tidur je dah. Maknanya jangan solat lebih dahulu, tidur je. Hatta yadhhaba anhun naum, sehingga nanti rasa mengantuknya hilang selepas tidur, barulah solat. Kenapa? Bila kita nak memaksakan diri untuk bergantung solat, sedang kita mengantuk tak tahan, apa Nabi kata? Fa innahu la yadri, karena boleh jadi dia nanti tak sedar, tak tahu, la'allahu yastaghfir, dia fikir ia beristighfar kepada Allah, fa yasubba nafsuhu, tapi akhirnya dia mengutuk Allah. Mana tahu? Bacanya dah kacau lah, doanya dah lari kan, karena tidak apa, kan mengantuk. Allahumma, ya contoh ketika sepatutnya dikata Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, tapi karena sambil mengantuk Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Larikan makna dia. Allah, macam mana tu? Allahumma ajirni, kalau seorang lah kan, ajirni minan, ini bacanya ajir ni. Kalau macam ni bacanya ada ini, apa bacanya macam mana? Ajirni kan. Yang ini serupa ke sama? Lain kan? Ada tasdid dengan tak ada tasdid. Karena berlainan, maknanya agaknya serupa ke sama? Lain. Yang ni apa maknanya? Atau ini yang biasa dibaca, yang atas atau yang bawah? Allahumma ajirni minan nar atau Allahumma ajirni minan nar? Ini ya. Apa maknanya? Ya Allah, lindungi aku. Ajaruj itu melindungi, menyelamatkan. Ya Allah, lindungi aku daripada api neraka. Tapi kalau Allahumma ajirni minan nar, ya Allah, berilah kami balasan dengan neraka. Ya Allah, berilah kami. So minta dihumban neraka tu. Konon nak difasih-fasihkan malah salah. Sebab itu tengok, mengantuk pun Nabi kata jangan solat dahulu, tidur dahulu. Nah, ini tentu bagi orang yang boleh tidur ya 10-20 setengah jam lah kan. Tapi kalau jenis orang bila tidur 4 jam, itu bila mengantuk ya basuh muka dengan ais gitulah. Ya, sebab solat tak boleh tak fokus. Kan? Tak boleh ada gangguan. Tak boleh ada gangguan. Idza hadaral isya wa uqimatil salat fabda'u bil asya. Apabila hidangan malam, makan malam, dina sudah terhidang tu kan, perut pun lapar. Wa uqimatis salat, dan waktu masuk solat isyak pun dah masuk, dah tiba. Solat isyak dah tiba, masuk waktu kan. Asyak itu makan malam, isyak itu solat isyak. Bertembung tu, asyak dan isyak bertembung. Perut lapar, makanan dah tersedia, solat isyak dah ni,
Apa yang patut kita buat dulu? Makan dulu atau makan dulu, kata Nabi. Ya. Kenapa suruh makan dulu? Ya jamaah sekalian, solat dalam keadaan perut lapar. Kan? Jadi tak khusyuk. So itu bila solat tu jangan sampai ada gangguan-gangguan. Mengantuk tak boleh mengganggu, perut lapar tak boleh mengganggu. Bahkan apa sajalah. Solat mungkin sambil dekat dengan TV. Solat tak boleh. Apatah lagi mabuk. So itu Umar ingin mohon pada Allah, ya Allah tolong, ya Allah jelaskan, ya Allah apa sebetulnya hukum sebenar yang pasti, yang qat'i tentang arah ini, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan syafiyah. Boleh ya tadi ini, boleh pendek aja, jadi saya bagi yang pendek aja walaupun panjang yang ni. Kita mau bahwa boleh dibaca, tapi bila ada masalah apa-apa hanya kalimat khamr itu ditukar sajalah. Ditukar dengan apa? Terpulanglah apa masalah dia. Kan bingung nak ini macam mana. Ini doa Umar, bukan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Umar kita sudah maklum, sahabat Nabi yang sering kali pendapat dia yakni sama dengan wahyu yang sering kali Umar ini berpendapat dan pendapatnya ternyata sama dengan wahyu yang turun. Luar biasa. Ayat Quran belum turun, Umar memberi cadangan kepada Nabi, ternyata cadangan Umar itu sama dengan wahyu turun. Umar pernah mencadangkan hendaklah maqam Ibrahim itu dijadikan tempat solat, biar imam di situ. Nabi, ya cadangan yang bagus, tetapi ya karena ini urusan agama, ya Nabi tidak mengatakan iya atau tidak. Tunggulah wahyu. Subhanallah, tak lama kemudian turun wahyu. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, dan jadikanlah maqam Ibrahim itu sebagai musalla. Apa musalla? Tak solat. Tengok. Sebelum ayat itu turun, sebelum Allah menyuruh Nabi Muhammad menjadikan maqam sebagai tempat solat, Umar telah mencadangkan pada Nabi, ya Rasul, eloklah kau solat di sini. Tak hebat macam mana fikir Umar. Kita mungkin ya baliknya. Quran sudah depan mata pun kadang pemahamannya tak betul. Umar tu gitu ya. Jadi hingga peringkat ketiga ini, sahabat sudah mulai risau, sudah mulai keinginan untuk meninggalkan sangat kuat, tapi belum mampu sepenuhnya. Ada yang dengan sukarela dah tak minum lah, dan yang tak minum pun terpulang lah. Yang nak minum sila. Yang sudah tidak minum tidak boleh mencela yang masih minum, kerana belum haram. Allah belum mengharamkan mabuk. Allah baru mengharamkan solat dalam keadaan tidak sedarkan diri. Sebab itu ramai mereka sekata tadi, kalau mereka nak minum pun dan hingga mabuk lepas subuh atau lepas isyak. Jadi mabuk masih boleh, solatnya tidak terjejas. Baik, selepas itu ya, barulah peringkat yang terakhir, ayat terakhir berkaitan dengan arah, dan ini merupakan ketegasan Allah, hukum telah ditetapkan. yakni dalam surah Al-Maidah 90 dan 91. Tolong diingat ya, sebab mudah saja untuk mengingati ini. Jadi proses begitulah. Ini namanya sebetulnya yang kita pelajari jamaah sekalian, kalau dalam di universiti kan itu ada satu subjek dalam pengajian Islam, pasti ada subjek namanya Tarikhut Tashrih. Tarikhut Tashrih pasti ada tuh. Kalau ini universiti mana pengajian Islam, mesti ada subjek Tarikhut Tashrih al-Islami, sejarah pembentukan hukum Islam.
Macam setiap negara kan punya undang perundangan kan, undang-undang. Mesti ada sejarahnya kan, macam mana dahulu undang-undang negara ini dibentuk, dicipta. Kan mesti melalui perbincangan yang panjang, melibatkan banyak pakar. Apa sebenarnya dasar negara? Kita nak berikan negara, apa dasar dia? Mesti ada undang-undang tubuh. Pada peraturan undang-undang, yang lihat sajalah. Setiap hari parlimen meluluskan undang-undang. Undang-undang. Hanya bezanya bila Allah punya syariat, ya sekali diturunkan sudah tidak akan dia akan berlaku hingga sepanjang masa. Mulai pada masa turunnya hingga nanti akhir zaman. Jadi yang kita pelajari sebenarnya, walaupun kita dengan ijazah tasyri'i, sebenarnya ada ilmu khas, subjek khas kalau universiti, namanya sejarah pembentukan hukum Islam. Jadi hukum Islam ini ada sejarah macam mana pembentukannya, macam mana ia diasaskan, macam mana diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedikit satu di antaranya yakni dengan cara at-tadarruj ini. So tadarruj itu salah satu caranya. Baik, sekarang yang keempat, dan ini keputusan yang muktamad daripada Allah Subhanahu wa taala. Selepas ayat yang keempat ini turun, sudah tidak ada ayat yang turun yang cerita tentang Arab. Sudah tidak ada. Ini sudah keputusan yang apa dipanggil ya? Yang muktamad. Yang muktamad. Baik, kita baca. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al-Maidah. Maidah ayat 90 dan 91. Baca lihat. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, innamal khamru, hanya saja sesungguhnya arak, wal maisiru dan judi, wal ansab dan berhala-berhala, wal azlam dan anak panah yang digunakan untuk tenung nasib, rijsum min amalis syaiton. Ada 4 yang semua itu adalah najis setan. Arak, judi, berhala ini sembah, dan yang sebangsanya. Berhala tak semuanya patung, mungkin keris, mungkin pokok, mungkin akik, mungkin gelang, mungkin rantai, apa saja. Wal azlam, dan itu azlam anak panah yang biasa digunakan untuk tenung nasib. Apa saja. Semua itu adalah perbuatan setan. Fajtanibu, maka tinggalkan, jauhi oleh kamu akan dia. Itu perbuatan setan. La'allakum tuflihun, supaya kamu berjaya dunia akhirat. Lalu Allah jelaskan alasannya kenapa mesti tinggal sekaligus, tidak boleh tangguh-tangguh. Innama, hanya saja, yuridu syaitan, setan menghendaki. Yuridu menghendaki asyaitanu, setan, ayyuqi'a, hendak menimbulkan, membangkitkan, bainakum, antara kamu, al-adawah, permusuhan, wal baghdha, dan kebencian, fil khamri, dengan sebab arak, wal maisir, dan judi, wa yasuddakum, dan setan hendak menghalang kamu,
an dzikrillah, daripada mengikuti Allah, wa anis shalah, dan salat. Fahal antum muntahun, penutup dia. Maka adakah kamu orang-orang yang akan berhenti? Maknanya berhentilah gitu. Allah bertanya, ini kalau dalam bahasa balaghahnya, ya ini namanya al-istifham bimaknal amr. Kalimat bertanya tapi maksudnya suruhan. Fahal antum muntahun, itu maknanya adakah kamu orang-orang yang akan berhenti? Itu kan bertanya. Tapi maksudnya suruhan, berhentilah gitu. Jelas sekali ayatnya. Arak termasuk perbuatan setan, tinggalkan. Setan menghendaki, mahukan, hendak menimbulkan permusuhan dan kebencian di antara kamu sebab arak. Arak ini hanya akan menimbulkan permusuhan, pergaduhan, kebencian, termasuk judi lah. Arak juga akan menghalang kamu daripada zikrullah. Judi demikian juga menghalang kamu daripada salat. Ada orang judi, asik judi begitu, kemudian tiba-tiba dengar azan, kemudian ginilah bro, kita berhenti kejap ya, kita solat dulu ya sama-sama. Tu ada hayalah solat tu. Pas solat, imam ada subhanallah, astagfirullahaladzim. Okey, salam. Okey, mari sambung. Ada. Mana ada orang judi berhenti dulu solat atau mabuk. Sebab itu Allah kata berhenti. Ini ayat terakhir. Saya kata tadi, selepas ayat ini turun, walaupun ayat ini bukan ayat terakhir yang Allah turunkan daripada Sidratul Muntaha ke Rasulullah SAW, tapi selepas ini turun, tidak ada lagi ayat yang berkaitan dengan arak yang turun selepasnya. Baik, saya sampaikan dulu sebab nuzulnya. Sebab turunnya ayat ini, jamaah sekalian, ini. Sebab turunnya ayat ini. Ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam Abu Daud dan Tirmizi. Sa'ad bin Abi Waqqas, yang terkenal itu, Sa'ad bin Abi Waqqas, yang dulu ketika memeluk agama Islam ibunya tidak merestui itulah. Lalu ibunya memaksanya untuk murtad balik, dan nak pastikan saat ini mau murtad, ibunya berazam untuk mogok makan. Mana tak mau makan, gitulah. Tak mau makan. Selagi saat tidak meninggalkan Islam. Sehingga lemah sehari, dua hari. Sangat lemah sebab dia mogok makan. Kalau mogok lapar malah kenyang. Mogok lapar maknanya tak mau lapar, makan aja. Tapi kalau mogok makan maknanya tak mau makan, jadi lapar. Jadi agak yang betul mogok lapar atau mogok makan ya? Jadi Sa'ad bin Waqqas dia kata nuzila tahrimul khamar. Bahwa ayat yang ke-90 91 Al-Maidah ini Allah turunkan jadi berkaitan dengan diriku. Dia mengaku pula tu. Ini berkait dengan kes aku. Kata Sa'ad. Yakni begini. Sona'a rajulun minal ansor ta'aman. Lagi-lagi cerita kenduri. Ada seorang ansor buat kenduri, buat jamuan, buat makanan. Kita pun jemput makan ramai-ramai. Ramai. Ta'aman fada'ana fa'atahu nasun. Apalagi kita jemput ramai-ramai dan dengan sahabat yang ada, sahabat ansor ada, muhajir ada, dan lagi-lagi salah satu daripada hidangan wajibnya yakni arak. Itu hidangan wajib tu. Apalagi minum lah. Belum haram apa? Belum diharamkan. Minum dah makan, fa'akalu wasyarabu, mereka pun makan, minum, hatta tashu mil khamri, sehingga mereka pun teguk arak hingga mabuk. Dalam keadaan mabuk itu, fatafakharu, antara muhajirin dan Ansar ini saling membanggakan dirinya. Ansar membanggakan dirinya dan mengutuk sahabat muhajirin. Awak pendatang, awak gitulah. Muhajirin pun membanggakan kumpulannya dan mencela Ansar. Saling cela-mencela dalam keadaan tidak sedar karena mabuk, dikuasai oleh arak.
Karena mereka mula-mula hanya dengan ucapan, lama-lama ucapannya makin kuat, makin tinggi, akhirnya bukan hanya mulut tapi sudah mulai dengan tangan. Akhirnya di antara kami ada yang tanggalkan capalnya lalu dipukulnya pada itu. Wa akhada yang lain pun akan mengambilnya ra'su Yazur. Yazur ada jadi sebatang tulang makanan tuh. Mungkin daging unta lah. Ya, orang Arab ni zaman sekalian bila keduri kan hidangannya dari dahulu hingga sekarang kan apa ya? Kambing seekor, anak unta seekor, kan? Tulangnya, kalau tulang kaki kan panjang kan. Jadi ada yang ambil tulang lalu dipukulkan sehingga berdarah, mukanya, hidungnya berdarah, ada yang pukul dengan kasut, gaduh lah maknanya. Gaduh sungguh antara Muhajirin dan Ansar. Walhal sebelumnya mereka ini bersahabat, kasih mengasihi, sayang menyayangi, akrab sungguh, cinta mencintai. Arak punya pasal, akhirnya gaduh. Lepas hilang mabuknya, sudah mulai sedar-sedar, tengok sahabatnya luka, tengok kawan ini. Jadi akhirnya yang menyaksikan, yang mungkin kurang mabuk dapat menyaksikan, oh ya, karena kamu pukul dia, kamu gaduh tak sedar diri. Akhirnya mereka merasa bersalah, sangat-sangat merasa berdosa karena sudah menyakiti sesama sendiri. Sesama muslim sudah gaduh. Ini Arab punya pasal, ya? Arab punya pasal. Lalu Allah Subhanahu Allah turunkan ayat ini. Fa dzakartu, aku ceritakan peristiwa ini kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasul, hari itu kami buat pesta makanan begini-gini bla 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 bla, kemudian kami gaduh sehingga memukul antara satu yang lain dan cedera. Allah pun turunkan ayat ini. Wahai orang-orang yang beriman, arak, judi, berhala, tenung nasib itu perbuatan setan. Setan maukan menimbulkan permusuhan, pergaduhan, kebencian antara kamu dengan sebab arak, menghalang kamu daripada mengingati Allah, menghalang kamu daripada solat. Hal antum muntahun, itu hujung dia tu. Hal antum muntahun, adakah kamu orang-orang yang akan berhenti dari semua ini? Yang saya kata ini dalam bahasa Arabnya dan bahasa balaghah ini namanya al-istifham bimaknal amri. Ayatnya berupa pertanyaan tapi maksudnya perintah. Ini hanya ada dalam bahasa Al-Quran. Bertanya tapi maksudnya perintah. Pertanyaan, adakah kamu orang yang akan berhenti? Tapi maksudnya berhentilah. Serentak begitu ayat ini turun pada Rasul dan Nabi menyampaikan di hadapan sahabat. Khasnya sahabat-sahabat yang terlibat dalam pergaduhan itu, begitu mendengar ayat fahal antum muntahun, adakah kamu yang berhenti? Semua mereka mengatakan intahaina, intahaina, intahaina. Maknanya apa dia? Intahaina. Ya, kami berhenti ya Allah, kami berhenti ya Allah. Ada sambil menangis, ada itu. Dan mas itu Anas bin Malik tidak ada di majlis itu. Tidak ada di majlis ketika Nabi menyampaikan ini. Ada sahabat pergi ke rumah Anas, rupanya Anas sedang minum dengan sahabatnya namanya Abu Talhah. Ini sahabat-sahabat yang hebat-hebat belaka dia kan. Wah, sedang tua. Saya tak tahulah orang Arab dahulu kalau minum arak agaknya pakai gelas kecil atau pakai kendi, tak tahulah. Mungkin pakai jak besar-besar gamaknya lah. Kan? Minum. Apalagi bila sudah lama minum, maknanya kalau minum sedikit tak mabuk lah. Bila hingga mabuk tu mungkin dah berapa yang minum, berapa banyak ya. Orang yang dah biasa minum, kemudian minum hingga mabuk tu agaknya berapa banyak yang diminum. Satu tempayan gamaknya. Hingga mabuk. Jadi ada sahabat jumpa pergi ke rumah Anas, rupanya sedang minum bersama Abu Talhah. Idza jaa rajul faqala hal balaghamul khabar? Hai Anas, awak belum tahu ke? Awak belum sampai pada kamu berita ke tentang haramnya arak ini? Sebab dia masih minum. Walau ayat sudah turun.
Dah turun. Lalu mereka kata, "Ma madzaka?" Apa itu? Berita apa itu? Khabaran apa itu? Oh, tentang hurrimat al-khamr. Arak telah diharamkan. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam baru saja mendapat ayat daripada Allah Subhanahu wa taala, bunyinya bla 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 bla. Dan mulai ayat semenjak ayat itu kan sudah diharam. Jadi kamu sudah tidak boleh. Maknanya Anas dan Abu Talha sempat minum selepas ayat ini. Yang orang lain dah tak minum lagi. Akhirnya qalu ahrik hadil kilal ya Anas. Wahai Anas, kamu kena buang arak. Waktu itu rupanya Anas masih punya simpanan arak yang banyak dalam satu tempayan. Ya, ada simpanan. Anas, kamu kena tuang. Apalagi tak tunggu lama terus. Anas pun buang, semua arak dibuangnya. Kok Anas berkata, yang cerita ni Anas yang diri sendiri. Qala fama sa'alu anha wa ma raja'uha ba'da khabarir rajul. Kemudian tidak ada seorang pun selama itu yang bertanya kenapa diharamkan, karena sudah jelas. Dan tidak ada seorang pun yang membantah, yang melawan setelah mendengar berita tentang haramnya. Yang nak saya sampaikan, dengan turunnya, walaupun Anas waktu itu masih minum, kawan beritahu, bukan dengan diri Rasulullah, terus berhenti dan simpan araknya di ini. Iman sahabat. Mereka tidak tunggu, sayanglah masih ada 2 tempayan. Mahal nih. Tak. Dia hanya sami'na wa ata'na. Tak tunggu, tak ini, terus di wah. Sebelumnya karena Allah belum haramkan, mereka minum dan tidak merasa berdosa karena memang belum haram. Tapi begitu diharamkan, mereka berhenti sama sekali. So iman sahabat ni ya mas kan, begitulah. Artinya semasa mereka itu berhenti minum dan tidak lagi mengambil arak, hati mereka dah bersedia. Jadi meninggalkan arak dalam keadaan hati dah bersedia, hati dah tenang, dah lapang, gitulah. So itu kata Aisyah radhiyallahu anha, jika arak itu diharamkan dengan satu ayat saja, pasti tidak ada yang patuh. Allah Maha bijaksana, pengharapannya secara apa dipanggil? At-tadarruj. Itu syariat Islam. Jadi demikian juga kalau kita nak mengajar jamaah saya, untuk kita tak boleh ya menggunakan ayat nombor 1, nombor 2. Kita tak boleh nombor 1, nombor 2, nombor tak boleh. Kita terus nombor yang 4 ni. Jangan nanti dah mentang-mentang dah belajar ijazah sini dah. Ini masih nak mengamalkan ayat nombor 1. Ayat nombor 1 tu belum haram. Bahkan saya memanglah akan solat, tapi tunggulah mabuk hilang dulu, sebab masih tak boleh untuk kita terus ayat yang terakhir. Inilah yang maksudnya hikmah. Jadi Al-Quran benar-benar cara mensyariatkan hukum dengan cara mendidik, mengajar. Bagi orang tu jiwanya makin mulai menerima, sehingga bila Allah sudah haramkan secara qat'i, tidak ada lagi yang menyoal, tidak ada lagi yang melawan. Mereka akan menerima dengan lapang dada. Sami'na. Secara mendidik rupanya begitu. Demikian juga kalau kita nak mendidik anak-anak kita, kata ya kena difahamkan dulu, jangan terus kenapa tak boleh mama? Yalah mama kata tak boleh lah. Tak boleh lah, itu mesti melawan lah, pasti curi-curi nanti. Ya, Allah pun mendidik umatnya, hambanya, kita pun seperti itu ya, seperti itu. Itu satu di antara mitos pendidikan ya, yang paling berkesan kali, dengan cara beransur-ansur. Boleh difahami ya? InsyaAllah. Jadi kalau cerita tentang arak, kena cerita 4 ayat itu. Bukan satu. Jadi ini bertahap. Kata-kata tadarruj ya. Ya, mudah-mudahan memberi manfaat pada saya menyampaikan. Alhamdulillah kalau dapat dikongsi bersama. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dilindungi Allah, dan sentiasa diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk meneruskan tugas kita sebagai hambanya dan khalifahnya di muka bumi. Itu dengan bacaan zikir. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'ashr innal insana lafi khusr
illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.